Пырыжат далее, шаҥле йолташна-влак, арня тӱҥалме дене мый тендам уло кумылын саламлем. Кузе арням тӱҥалат, тугеак эртарет, маныт калыкыште. Сай кумыл дене пашадам тӱҥалза, сомылда ушнен толжо. А ме тендам кумылдам нӧлташ да чон гыч лекше саламлымашдам лудаш вашкена. Идым тылзын 14-мше кечыжын Метр телеканалын ответственный редакторжо Канов Илья Валерьевич шочын. Ме коллегына-влак дене Ильям тиде куанле пайрем дене саламлена. Тыйын усталык шӱлышетым аклена, весела улметлан тауштена. Шонымашет яндар, тӱрлӧ идейлан поян лийже. А мемнан пашаште тиде эн тӱҥ. Пӧлек шотеш ик сылне мурым колтена. Шоно, тек мала мардеж. Шоно, кечет шоно, эрта кеҥеж. А мый малашым шоно, тек мала мардеж. Шоно, кечет шоно, эрталта кеҥеж. А мый малашым шоно, муралтен колтем. Илыш эре кочо, икте вел шонем. Ушештарена WhatsApp да Viber приложений-влак дене пайдаланен серышдам ончылгоч колтен кертыда. Номерым те экраныштыда ужыда. 6 сентябрьыште Шернур район Чашкаялыште илыше Казакова Елизаветан шочмо кечыже лийын. Мый йӧратыме пелашемым ты пайрем дене саламлем. Тыланем кугу тазалыкым, эре чевер кечым, кугу пиалым. Саламла Геннадий пелашыжым, Татьяна Соловьеван ик мотор мурыжым шындаш йодам. Уло кумылын йодмаштам шуктена. Тыйын шочмо кече мыланем пайрем, чоныштем куаным шӱм йӱлен пайлем. Ош тӱняште икте тый тыгай улат, аваетлан таум ойлынем мыят. Шочмо кечет ден тыйым саламлем, тиде сылне кечын пеленет лийнем. Тек пиал ден темже тыйын кажне кече, саламлем мый тыйым, тыйын шочмо кече, тыйын шочмо кече мыланем пайрем. Эр эрден кынелын, колыштам мурем, олмешем мардеж тыйым ӧндалеш, кечыйол шӱргетым шокшын шупшалеш. Шочмо кечет ден тыйым саламлем, тиде сылне кечын пеленет лийнем. Тек пиал ден темже тыйын кажне кече, саламлем мый тыйым, тыйын шочмо кече. Тыйын шочмо кече мыланем пайрем, шонымемже шуко, иктым ойлынем. Тый улат эн шерге, эн шыма, эн сай, тек ий-влак эрталыт, лий эре тыгай. Шочмо кечет ден тыйым саламлем, тиде сылне кечын пеленет лийнем. Тек пиал ден темже тыйын кажне кече, саламлем мый тыйым, тыйын шочмо кече. Татьяна Соловьева! Тек пиал ден темже тыйын кажне кече, саламлем мый тыйым, тыйын шочмо кече. Мемнан шоч... Редакцийышке пурышо вес серышым лудаш вашке. Кече шотышто 13 сентябрь йошкар тӱс дене палемдалтын огыл гынат, мемнан ешыште тиде пайрем кече. Шергакан ачайна Кулычкин Василий Михайлович 73 ийым темен. Чоным вичкыж шӧртньӧ шыже кече тудлан эн сайжым пуэн. Садланак ачана кӧргӧ куатан, пеҥгыде койыш-шоктышан, илышым йӧратыше, чулым, пашаче, нелылыклан вуйым огеш пу, оптимист да шке ешыжым моткоч йӧрата. Ме ачана дене моткоч кугешнена. Тыглай марий ял гыч лекше рвезе илышыжым тӱрысынек шке чоҥен. Нимогай чарак, шыде мардеж да осал шомак тудым пӱгыртен кертын огытыл. Самырыкше годым ик эн неле пашаште, шахтыште тыршен. Пӧръеҥ семын тиде илышыште мо кӱлешым чыла ыштен шуктен. Авай дене пӧртым чоҥеныт, мыняр пушеҥгым шынденыт, шотленат пытараш огеш лий. Но эн тӱҥжӧ вич икшывылан илышым пӧлекленыт да шкеныштым чаманыде, нунылан тиде тӱняште улшо чыла сайым пуэныт. Улыда изи мӱкш гае пашаче, кумылдаже лай порсын йолва. Мыланна улыда шокшо кече, ныжыл, поро ава ден ача. Тек лиеш кужу ӱмыр, тазалык, тек пиалым сӧра пӱрымаш. Йодына Юмо дечын кумалын, курымешлан волгалтын илаш. Поро тыланымаш дене вич икшывыда, кум шешкыда, кок веҥыда, ныл эрге ден кум ӱдыр уныкада, тек пайрем кумылда тиде мурым нӧлта. Пайрем дене! Ватыже нулден марийжым, мой ялын нылле вийжым, иленат ыҥлен ом керт, нимолан уке столкет. Ончо Йогорын Сапанже, мом ужеш эреак шканже, бригадирлан веле ышта, а ончет илен мошта. Эй, Сапан, ораде огыл, тыйын гай ок шого вожыл, йырым-йырым кычалеш, ох, кузе илаш кӱлеш. Шындыш кермыч пӧртым, мончамат ыштен от керт тый. Кеч палет кузе ыштен, мо шонет, оксам пыштен. Тыяк веле от му шотым, перкален шинчет шотым. Еҥ оксам айда шотлет, молылан уке шотет. Эй, Сапан, ораде огыл, тыйын гай ок шого вожыл, йырым-йырым кычалеш, ох, кузе илаш кӱлеш. Колышым пытаре, ольгыш туна кунаре, кум сӧсна ушкал туна, колыш малыше туна. Теве кодшаш шумат кечын, ужым шке тошкем шеҥгечын, волтыш кок кугу мешакым, эй, Сапан, ушкалын такшым. Эй, Сапан, ораде огыл, тыйын гай ок шого вожыл, йырым-йырым кычалеш, ох, кузе илаш кӱлеш. Моли шамакет, чыным вате йомаклет. Ынде вес уверым колышт, Сапанет тетла ок шолышт. Кок мешакше ден логале, вашке суд лиеш, пожале. Ситыш ятыр шолышташ, пиже содыки йолташ. Эй, тугеже тӱрлӧ шулдыр, шолышт порышкак от шудыр. То-то иҥышын коеш, ай, тудлан тудо кӱлеш. Эй, тугеже тӱрлӧ шулдыр, шолышт порышкак от шудыр. То-то иҥышын коеш, ай, тудлан тугак кӱлеш. Тачысе сӱан кечыж дене Морко район Рушодышто илыше тукым шӱжарнам аканам Григорьева Иринам да пелашым Григорьев Сашам саламленам, да тыланен кодына самырык тумо гай таза, висӱс пеледыш гай мотор да весела илышым. Шочшыда пагалыш да йӧратышт, эре пиалан, йӧратыме да йӧратыше лийза. Ӱмырда йолгорно гай кужу лийже. Пеленда эреак пагалыше да йӧратыше, умылен моштышо да полшен шогышо лишыл еҥда-влак лийышт. Саламлат Шӱръял гыч Кусакинмыт да Йошкар-Ола гыч Соколовмыт еш. Пеш кугу тау, пайрем дене тендам саламлена да ик сылне мурым колтена. Thank you. Ушештарен кодена, те кызыт «Тыланем, мый тыланет» передачым ончеда. Теат шке лишыл еҥдам саламлен кертыда, номерым те экраныште ужыда. А мыланна тыгайрак серыш пурен. Поро кече, 5 сентябрьыште Соловьев Эдуард Леонидович шочын. Мый шке ачамым шочмо кечыж дене саламлем. У Торъял район, Кишыл Яндыклак ялеш шочын кушкын, а кызыт шӱм пелашыж дене пырля Нурэҥер ялыште илат. Ачамлан тыланен пеҥгыде тазалыкым, кужу ӱмырым, ласка шоҥгылыкым, чытышлыкым. Тек чевер кече гай кумылжо эре поро да шыргыжше лиеш. Саламлымаш дене Наташа ӱдырет, Саша эргыч, веҥе ден шешкыч да ныл ӱдыр уныкат-влак. Ача нерген сылне мурым колташ йодам. Тау. Уло кумыл йодмашдам шуктена, таза лийза. Эн шерге тӱняште ава, а пелен чак шога ачана. Еш тулым кучен да куча ӱдырамаш, а пум эртак аныклен пӧръеҥак. Тугеже садланак мый тиде мурем пӧръеҥ-влак тыланда пӧлеклем. Кажне еҥлан шерге шке ачам, кажне шочшо шӱмыштӧ куча. Вуем савем, ачам ӧндал, кеч логалеш ужаш шагал. Вуем савем, ачам ӧндал, кеч логалеш ужаш шагал. Еш тулым кучен авана, возаклан тый пум погенат. Шукерте илеме кеч посна, садак ача еш шергакан. Шукерте илеме кеч посна, садак ача еш шергакан. Ӱмыр корно чынак шымлукан, я поран пургыжеш, я кечан. Ойлен ачам, илен лекташ, пасу гоч огыл шол вончаш. Ойлен ачам, илен лекташ, пасу гоч огыл шол вончаш. Еш тулым кучен авана, возаклан тый пум погенат. Шукерте илеме кеч посна, садак ача еш шергакан. Шукерте илеме кеч посна, садак ача еш шергакан. Лиянам коклан ала торжа, мыйым илыш тачысе терга. Вуеш ит нал, ача йодам, палем кузе кушташ йочам. Вуеш ит нал, ача йодам, палем кузе кушташ йочам. Еш тулым кучен авана, возаклан тый пум погенат. Шукерте илеме кеч посна, садак ача еш шергакан. Шукерте илем кеч посна, садак ача еш шергакан. Куржам куэран ялышкем. Чон почаш чала вуян ачамлан. Куан я кочо шӱмыштем, ачам пелен ласка мылам. Куан я кочо шӱмыштем, ачам пелен ласка мылам. Еш тулым кучен авана, возаклан тый пум погенат. Шукерте илем кеч посна, садак ачаеш шергакан. Шукерте илем кеч посна, садак ачаеш шергакан. Эше ик саламлымаш серыш пурен. Тайсе шочмо кечыж дене шке ӱдырнам, аканам, Провой кундем, Ошут ялыште шочын кушшо, кызыт Красногорский поселкышто илыше Гусакина Надежда Викторовнам саламлена. Да тыланен кодына самырык тумо гай таза, висис пеледыш гай мотор да весела илыше. Эре пиалан ли, йӧратыме да йӧратыше, ачат-аватым эре пагале, ӱмырет йолгорно гай кужу лийже. Саламлат Ошут ял гыч ачаж ден аваже, Аля, Марина, Юля шӱжарже ешыж дене, Стас шольыжо да уло родо-тукымжо. Шочмо кечыда дене тендам, тек лишыл еҥда эре пелен лиеш. Пӧлек шотеш ик сылне муро тыланда лийже. Ой, таҥем, пелашем, молан шӱлыкан улат? Тыйымак вашлияш шоненам. Ой, таҥем, пелашем, молан шӱлыкан улат? Тыйымак вашлияш шоненам. Hey! Чон шижмашын келшен, уло икана мурем, тиде тыйын лӱмеш моторем. Ой, таҥем, пелашем, молан шӱлыкан улат? Тыйымак вашлияш шоненам. Ой, таҥем, пелашем, молан шӱлыкан улат? Тыйымак вашлияш шоненам. дене тачеш чыла тендан серышда-влакым ме эреак вучена да намиен шукташ тыршена. Лийза мемнан дене пырля. Вес гана вашлиймешке.